Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Wa sallim tasliman katsiran adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi زينة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا كريم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك نفسا منك مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك يا رحمن. اللهم إنا نسألك قلبا سليما اللهم إنا نسألك قلبا سليما ولسانا صادقا ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب. واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأهل بيتنا ولمن علمنا وعلمناه. اللهم اغفر للمعلمين والمتعلمين واغفر لجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين. نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Kita masih bersama ayat kursi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al-hayyul qayyum, Allah yang maha hidup, yang bersifat dengan sifat sempurna, yang menjaga makhluk yang hidup. Al-qayyum, yang mengatur, yang menjaga juga, ya, menjaga kita ini semuanya, menjaga kita dengan Al-Quran. Karena disebut dalam awal surah Ali Imran, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzalal kitaba bil haqq. Al-Hayyul Qayyum menurunkan Alkitab. Kita nak lihat ayat yang didengar tadi dibaca, surah Asy-Syams. Wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Selalu sebelum ini kita surat qad aflaha man zakkaha ayat 9. Ini kita nak lihat yang di belakangnya. Wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ayat 7 dan 8. Biasa disorot 8 dan 9. Ini kita lihat pula ayat 7. Wa nafsin, nafsu, diri. Wa ma sawwaha, dan kejadian nafsu yang bisai atau Tuhan yang menjadikan nafsu yang baik. Lalu fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nafsu itu, hati itu juga keadaan semula jadinya dijadikan Allah bagus, tahu dia yang baik dan yang buruk, tahu membezakan. Manusia asal kejadiannya mampu membezakan yang baik yang tak baik. Sama juga dengan ayat surah At-Tin, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sudah bagus usulnya asal kejadian manusia itu. Tetapi kenapa ada manusia yang tak baik, ada yang baik? Ada perjalanan hidup yang tak betul. Kenapa banyak yang tak baik? Banyak yang tak betul perjalanan hidupnya. Kenapa yang baiknya sedikit? Sedikit yang betul cara hidup manusia ini. Maka kita harus kembali ke pangkal jalannya. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah menunjukkan, mengilhamkan jalan yang tak betul dan yang betul. Subhanallah. Nomor satu sekali dibekali Allah manusia ini fitrah namanya, ya. Kejadian suci manusia yang cenderung, yang ada keinginan untuk mengenal Allah, mendekatkan diri kepada Allah. Dalam hadis dikatakan anak yang baru lahir itu suci, bersih. Yang mencorakkannya mak bapaknya. Nak jadi apa anak ini nanti? Tengoklah orang-orang yang hebat.
Orang-orang yang sukses, tengok perjalanan hidupnya macam mana. Macam mana mak bapaknya menjaganya. Tengok orang yang gagal hidup, perhatikanlah. Pasti di sana banyak kesilapan keluarga, pendidikan, persekitaran dan lain-lain. Dulu dah sering disebut kisah anak soleh ya. Kisah anak soleh. Darjah 3 sekolah rendah, budak lelaki. Anak darjah 3 sekolah rendah, budak lelaki. Di sekolah dibimbing gurunya dengan baik. Darjah 3 sudah ditren, dididik untuk sembahyang subuh di masjid. Dari darjah 3 sudah dididik, ditren, ditarbiyah untuk sembahyang subuh di masjid. Bapak tak sembahyang di masjid. Ini silap keluarga ya. Tapi gurunya kuat. Gurunya follow up. Setiap hari dia tanya di mana sembahyang tadi. Sehingga dia, anaknya risau balik rumah, berpikir di malam hari macam mana anak pergi sembahyang besok. Masjid jauh. Ayah tak pergi masjid. Satu rumah tak pergi masjid. Akhirnya tidak tidur di suatu malam memikirkan macam mana nak pergi masjid. Takut besok ditanya cikgu, apa nak jawab. Jadi fitrah manusia itu masih bagus ya. Si anak ini masih baik. Kejadian sucinya. Apa yang dia lakukan? Dia tunggu sampai azan subuh, tak tidur. Dia duduk di dalam rumah, di samping pintu rumah, pintu masuk. Bila dengar ada orang lalu depan rumah nak pergi masjid, dia ikut di belakang. Ternyata nenek kakek jirannya, kawannya sebelah rumah, cucu si kakek ini tidak pergi, cucu si nenek ini tidak pergi, tapi si anak ini ikut jejak langkah si kakek tadi, si nenek tadi. Begitulah yang berlaku. Sehari, 2 hari, seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan, entah barangkali bertahun. Dalam kisah itu tidak disebutkan ceritanya. Akhirnya si nenek tadi meninggal, si kakek itu meninggal. Anak itu menangis. Bila disiasat oleh mak bapaknya, kenapa kamu menangis? Pasal nenek itu meninggal, kakek itu meninggal. Tidak ada lagi kawan saya nak pergi sembahyang subuh. Dicakap terus terang, kalau ayah meninggal, saya tidak sedih. Karena nenek itu meninggal, saya menangis. Ayah saja yang tidak pergi sembahyang subuh ke masjid katanya. Orang semua pergi. Wah, akhirnya tersentak ayahnya dari tidur. Bah Bisaita katanya, besok biarlah kita pergi sama-sama. Subhanallah. Anak lebih kuat daripada ayahnya. Anak belajar di sekolah, cikgunya ajar dengan bagus, dengan bisai, menghidupkan fitrah suci. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Wa taqwaha itu yang baik, fujur itu yang tak baik. Kalau anak itu dibiarkan, satu rumah tak ke masjid, satu rumah tak sembahyang subuh. Fujur namanya tu. La haula wala quwwata illa billah. Satu cerita. Akhirnya si ayah akor. Akhirnya si ayah tunduk karena dah lihatnya anaknya menangis berhabis, Pak. Bahkan anaknya mengatakan, kalau ayah meninggal saya tak sedih. Ini pasal nenek ini meninggal, katanya saya sedih. Dengan siapa lagi saya nak pergi sembahyang subuh? Pasal rumahnya dengan masjid jauh. Dia tidak berani pergi sendiri. Dia masih kecil, darjah 3. Subhanallah, subhanallah. Satu cerita lagi. Ini bini-bini. Anak di bawah 10 tahun juga. Ini tadi di bawah 10 tahun. Yang dalam kisah itu si anak ini disebut namanya. Yang kisah anak lelaki tadi tidak disebut namanya. Tapi pernah saya bercerita, jumpa dengan sahabat dari Malaysia, ataupun jumpa di Facebook, katanya, Ustaz, katanya,
yang Ustaz ceritakan itu ada dalam buku pelajaran bahasa Arab di Malaysia katanya. Cerita anak darjah 3 yang pergi ke masjid dengan nenek jirannya, kakek jirannya, ada dalam buku pelajaran bahasa Arab kadang di Malaysia untuk mengajar anak-anak. Oh, saya pun belum jumpa bukunya, tapi ada kawan komen dalam Facebook. Satu lagi anak perempuan disebut namanya Yasmin. Yasmin ya. Tak tahulah ada anak-anak kita nama Yasmin. Bunga melati ya. Yasmin ni memang dijaga mak bapaknya dengan baik. Subhanallah. Baca Quran tak pernah jemu. Sembahyang sunat tak pernah penat. Balik dari sekolah tengah hari buat homework. Selesai buat homework, dia bentangkan sejadahnya mengaji dia. Bapaknya kasihan tengok. Nak katanya, rehatlah dulu, main-mainlah dulu. Kamu baru balik sekolah sudah buat homework. Lepas buat homework mengaji. Ndak penat kan, ndak capek kan? Apa jawabannya? Jawabannya ini ya mungkin takkan keluar dari mulut kecuali manusia pilihan Allah saja. Disuruh dia istirahat, apa dia cakap? Disuruh dia main, apa dia cakap? Sadiqi Rabbi wa sadiqi Qur'ani. Temanku Allah, temanku Al-Quran. Itu jawaban si anak tadi. Si Alay perempuan umur 9 ke 10 tahun. Mengaji dia, sembahyang dia, tidak pernah penat dengan Al-Quran, tidak pernah penat dengan beribadat kepada Allah. Dicakap apa? Sadiqi Rabbi, temanku Allah. Artinya habis dia penat belajar, mendekati Allah dia. Wa sadiqi Qur'ani, temanku Al-Quran. Itu kata-katanya. Subhanallah. Subhanallah. Cerita ketiga, terakhir. Bini-bini juga. Ini disebut kisahnya. Sudah ditulis ya, sudah ditulis. Namanya Asma. Asma ini baru umur 2 tahun, bapaknya meninggal, eksiden. Bukan meninggal, maaf, sorry. Bapaknya eksiden, masuk hospital. Si anak berumur 2 tahun, anak pertama, bapak masuk hospital pasal eksiden, koma 15 tahun. Koma tertidur di hospital 15 tahun. Tinggallah ibu yang menjaga anak ini, ibu dan neneknya. Dia tinggal di rumah mertua. Si ibu jaga anaknya dengan baik. Katanya dari umur 7 tahun tidak pernah tinggal sembahyang tahajud. Dari pandai sholat, tidak pernah tinggal sembahyang tahajud. Pasal semua orang tahajud di rumah. Semua orang tahajud. Dari pandai sholat umur 7 tahun, tidak tinggal sembahyang fardu, tidak tinggal sembahyang sunat, tidak tinggal tahajud. Mudah dididik, akur, mulus, lancar perjalanan hidupnya. Dididik oleh ibunya, bapak macam tak ada, macam sudah meninggal, tidak berfungsi lagi. Karena ada. Kok makanya dalam kejadian itu 95% sel otaknya sudah rusak karena hempasan eksiden tadi. Tapi belum meninggal. Umur 10 tahun hafal Quran. Coba lihat, bukannya susah ya? Karena memang demikianlah ciptaan Allah tuh, cara Allah mengatur. Al-Qayyum tadi, anak tuh mampu untuk menghafal Quran di bawah 10 tahun. Bila sudah 15 tahun bapaknya tertidur di hospital. Satu malam si anak tadi berangkatlah ke hospital dengan izin ibunya.
Berdoa di sana dengan keyakinan yang tinggi, doanya akan didengar Allah. Nah, ini yang jarang ada pada manusia. Dewasa ke orang tua ke dia tak yakin kepada Allah. Kalau yakin tuh memang dapat. Dia berdoa dengan keyakinan yang tinggi kepada Allah, doanya akan didengar Allah. Maka pergilah dia ke hospital satu malam, dia berdoa, sembahyang, baca Quran. Mula-mula ayat Quran yang dibacanya untuk ru'yah bapaknya satu suratul Baqarah. Karena dia baca Baqarah itu macam baca Al-Fatihah saja. Di ru'yahnya bapaknya dengan Al-Baqarah. Kata ulama ya, badan kita ini, bodi kita ini, kalau kita bacakan Quran, kita bacakan surah ayat-ayat, molekul-molekul badan kita ini akan aktif. Termasuk yang cakap benda ini Syekh Ali Jabir, Syekh Al-Fadhil Ali Jabir hafizahullah. Dia yakin dengan kekuatan keyakinannya, dengan bacaannya, bapaknya akan sehat. Dari pukul 1:30 sampai subuh. Subhanallah. Sampai menjelang subuh, bangun bapaknya. Duduk bapaknya yang tadi sudah 15 tahun terbaring, sekarang duduk. Ngomong, cakap. Apa dia cakap? Man anti wa maza taf'alina huna. Who are you? What are you doing? Kamu ni siapa? Ngapain di sini? Bapaknya heran, kagum. Kenapa tiba-tiba ada anak gadis, anak darah di biliknya? Di bilik di hospital. Dia tanyalah, kamu ni siapa? Bapak di sini. Pertama kali didengarnya dia macam tak percaya bapaknya bercakap. Bapaknya bercakap lagi kali kedua kali. Man anti wa maza taf'alina huna? Kamu ini siapa? Mengapa di sini? Oh, bapak saya sudah sehat. Bapak saya sudah sembuh. Dia pun bangkit. Dia nak merangkul bapaknya. Haram, ittaqillah. Jangan, haram. Bapaknya tidak kenal. Baru si anak tadi bercakap, Pak, bukan haram Pak, halal. Saya ini Asma, anak kandung bapak, belahan jiwa bapak. Bapak tinggalkan saya dulu umur 2 tahun. Sekarang saya sudah berumur 17 tahun. Bapak sudah 15 tahun di sini terbaring. Itulah fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah beri orang itu kemampuan untuk meningkatkan potensi positif, bekalan positif, fitrah suci yang diberikan Allah kepadanya menjadi orang baik. Kan baiklah dia. Kalau dijaga dengan baik. Taqwa itu ya, takwa itu yang baik. Fujur yang tak baik. Kalau dibiarkan anak itu tidak dididik, memang susah nak mengaji, susah nak sembahyang. Tak nampak jalan ke masjid. Itu fujur tu. Ayat pendek ya, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nak baik, ini jalan yang baik. Tak nak baik, ini laluan yang tak baik. Sudah ada ya. Nak baik ke masjid, nak baik Al-Quran, nak baik tambah ilmu. Kalau jauh dari masjid, mau jadi apa? Kalau Quran tak baca, mau jadi apa? Pernah juga terjadi di zaman Umar bin Khattab. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, seorang ayah mengadu kepada Umar. Dulu ya, zaman dulu kalau ada urusan keluarga yang tak beres, penduduk jumpa pemimpin, jumpa ketua negara, jumpa Umar. Umar, anak saya ini tak dengar cakap. Tolong dulu bimbing. Begitu dulu ya. Khalifah yang menyelesaikan urusan keluarga. Bisaitah kata Umar, baiklah, bawa anak itu ke sini. Datanglah ayah dengan anaknya.
Umar pun bersyarah, bertazkirah untuk mendidik anak ini macam mana supaya jadi anak yang baik. Selesai Umar bertazkirah, boleh bertanya tak, kata si anak. Silakan, kata Umar. Tadi Umar menerangkan kewajiban dan tugas anak kepada ayah. Saya sudah faham, insya Allah saya akan buat. Sekarang saya nak tahu pula tugas ayah kepada anaknya, nak menjaga anak ini supaya jadi anak yang baik, supaya jadi takwa, jangan fujur. Kata Umar apa? Ada 3 tugas si ayah terhadap anak. Ada 3 langkah yang perlu dilakukan si ayah nak melahirkan anak yang bisa, nak menjaga takwa tadi itu. Ada 3. Dulu dah pernah disebut ya. Pertama katanya ayyantaqi ummah, wa ayyuhsina asmah. Nomor 2, yang ketiga wa yu'allimahul kitab. Pertama katanya sebelum kawin pilih benih siapa bakal ibu si anak ini. Orang sekarang dari memilih pun dah salah langkah ya. Anak tak mau dengar cakap mak bapak, ada sekarang ada, dia pilih sendiri, ikut dia sendiri. Sebelum kawin sudah mengadakan, dah berkenalan, dah banyak buat dosa. Maka perkawinan kebanyakan orang yang tak dibimbing, perkawinannya dibina di atas timbunan dosa. Kata Umar, pilih benih yang baik. Nah, anak yang baik pilih benih. Yang kedua katanya kasih nama yang baik. Yang ketiga, dah pandai dia berfikir, dah pandai dia bercakap, install Quran di hatinya. Tapi bahasa dulu bukan install lah ya. Ta'lim wa yu'allimahul kitab katanya. Ajar anak tu Al-Quran dari damit. Pandai bercakap, ajal kalamullah, kasih kalamullah. Ada si ibu solehah bercerita tentang mendidik anaknya. Anaknya bagus bah. Jadi ada kawan tanya, macam mana ibu mendidik anak ini katanya. Pendek saja jawabannya, jangan kasih handphone katanya. Itu ya. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. 3 ya. Memilih benih, memilih nama, ajar Quran dari awal. Jangan kasih masuk benda lain dulu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Saya pernah mengajar bertugas di Ma'at Tahfiz di Selangor. Di Selangor, Bandar Baruwangi. Saya tengok anak tuh seorang tuh, dia umurnya mungkin dah di 14-15 tahun gitu atau 16 gitulah, dah dewasa lah ya. Saya tengok menung saja. Anak tahfiz di madrasah tahfiz. Saya tanya, "Lai, kamu nih kenapa marungkan? Kan tahfiz, hari-hari baca Quran. Patutnya ceria apa?" Apa dia cakap? Memori penuh Ustaz. Memori penuh? Oh, macam mana? Sebelum saya masuk tahfiz dari kecil kasih game, kasih PlayStation. Jadi kepala saya kan bukan kepala Al-Quran, kepala game. Kepala anak itu kepala handphone, bukan kepala Al-Quran. Karena salah dari awal. Lama-lama anak itu hilang. Saya tanya kawannya, Fulan bin Fulan mana? Kabur Ustaz, lari malam. Coba tu ya. La haula wala quwwata illa billah. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, itu perlu difahami baik-baik. Satu ayat saja. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah itu menunjukkan jalan yang baik, jalan yang tak baik. Sama juga dengan di surah sebelumnya, suratul Balad. Di surah Balad ya, sama juga wahadainahun najdain ayat 10. Di sini tadi ayat
8. Sama tuh. Wahdainahun najdain. Nak baik dekati orang yang saleh. Nak baik dekati ahli ilmu. Nak baik tambah ilmu, tambah ilmu, tambah ilmu, tambah ilmu, gali ilmu. Jadikan ilmu itu sebagai keperluan asas hidup, ya. Kalau lari dari ilmu susah lah ceritanya. Kita ada sebut waktu Adam dijadikan, kemarin Imam baca apa tuh ya? Imam baca ayat suratul Baqarah kemarin. Bismillahirrahmanirrahim. Waktu manusia mula-mula dijadikan, halaman 6, cerita Adam dijadikan Allah, ayat 20 ya suratul Baqarah, ayat 21, wa 'allama Adamal asma'. Lepas Adam dijadikan, dia ajar ilmu. Ilmu dulu. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah, ayat tentang kejadian ataupun penciptaan Adam. Ayat 30. Ayat 31, wa 'allama Adamal asma'. Baru dikasihnya ilmu. Begitulah dulu ya. Mudah-mudahan sedikit-sedikit ada kesannya untuk kita, untuk saya, terutama untuk saya sendiri ya. Mudah-mudahan kita ini selalu dipilih Allah. Kita lihat lagi saya satu surah, satu ayat, sikit saja. Halaman 96 surah An-Nisa. Di bawah sekali. Ini juga penting sama dengan tadi. Ayat 113 surah An-Nisa halaman 96. Wa anzalallahu 'alaikal kitaba wal hikmah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa anzalallahu 'alaikal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Wa kana fadlullahi 'alaika 'azima. Kata ulama ini termasuk ayat yang menyatakan kelebihan ilmu. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah mengajar nabinya ilmu yang selama ini nabi tak tahu. Wa kana fadlu 'alaika 'azima. Andangnya, memangnya kurnia, limpah kurnia Allah kepada Muhammad itu sangat hebat karena adanya ilmu tadi. Ini kata ulama termasuk ayat-ayat yang mengangkat derajat ilmu. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlu 'alaika 'azima. Mudah-mudahan ya Allah memilih kita, amin rabbal alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika arhamar rahimin. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis wa min azabika nastajir. Aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. La ilaha illa ant. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahil alamin. Taqabbalallahu minkum.